Letna tawh Pasian phatin awng ziahziah dih hiang. Tukha i thubulphuh pen bang hiam cihleh Pasian in na thak a bawl kha hi. A thakna a bawl kha hi. Amen. Amen. Pasian kammal sim ni. Isaiah a lian 43, a neu 18 pan hong sim ning ei. A neu 18, 19. Isaiah 43, a neu 18, 19. Isaiah 43:18, 19 maw. A masa lam a nate ciamteh kei unla, a beisa hun nate ngaihsun kei un ci mawk hi. A masa lama i nusiatsate, tuate pen ciamteh kei unla, a beisa i nusiatte peuhmah ngaihsutin nei kei un ci. Bang hang hiam cihleh tu-in a thakna khat ka bawl hi. Tu-in hong piangkhia hi. Note in thei lo na hi uh hiam? Gamlakah lam lianpi khat ka bawl ding a, sehnel gam sungah gunte ka luangsak ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Gammangpi lakah lampi kong sial ding ci Topa in. Amen. Na phuh zawh loh ding haksatna Topa in lam hong sial ding hi tukha. Amen. Ko innkuan mahmah keu deuh ung na cih ni, na cih kha tukha pen Topa in gunpi luangsak ding hi. Amen. Amen. Na gei-ate kia ciamteh in gun hong luang ding hi na kici vo. Halleluiah. I lampi kisial dih ta na kici vo. Na lawp ve vua sam in na lawmlawm ngeungau. I gei-ate na nuihsan sin vua, i gei-ate ha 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 na kici dih vo. Nui kei leng piang kei, kinuihsan photphot dih ni ei. Amen. Laibu khawng ahi zongin ah, online khawng zong thugenna tuamtuamte tampi tak om hi. Hih thu tawh kisai ka thangahna hong tampi tak om hi. A gen siam pawlkhatte, Joel Osteen i gen bang million tampi in view hi maw. Short clip khat, a neuno khat, a gen pak khat bang million tampi in view. Bang hiam cihleh na nunglamte ngaihsutin nei nawn ken beh, mawtaw zong a nunglam et nading pen man neuno khat hi. A mai et nading pen man golpi hi. Cih a gen pen mi in tha ngah mahmah hi. Nak man lua hi. Tua sang Pasian in eite kiang hong gen khat pen thangah huai zaw. Leitai leteh a nauh cih man om lai, van a leng, vanlengte nauh cih man kithuah lo hi. Amen. Khauh pai mahmah leng nauh cih man om lo hi mawk ai ve. Halleluiah. Amen. Amen. Topa in a nunglam en dinga hong deih hileh i mittang khat hiah a nung a koih dih ve. Deih lo hi Topa in. Gen cih tan hi a gen hi. Nidanga a masa lama nate ciamteh kei un. A beisa hunte ngaihsutin zong nei nawn kei un. En bek, en zong en bek kei un. En pen ko tua lai-a maw tua ci. Tua lai-a ko tua ci lo tua ci. Topa in na thak khat a bawl dihte copy ngei lo hi. Pasian in na a bawlte copy sem lo. Topa in na a bawlte amah creator, creator. Amah ngiat pen na thak a bawl pa hi ve. A bawl peuhpeuh a lui om lo, a thak vive ve. Halleluiah. Nang hong bawl zong nang dan cikmah om ngei lo. Na fingerprint zong kuamah nei ngei lo. Nidangin pakapte inn thak lutin a cabinet ka bawlsak le ka khut at kha kai ve. A bak a lengkhia ka khutpi. Nu aw, ka fingerprint man ei maw ka ci le, hong dam takteh ka khualzin uh takteh thei pan ka ve, phawk kik pan. Fingerprint cin ka mek takteh ka mel suak lenlan maw kai ve. A sa a dim kikte zong palian mel suak dihdih lo hi. Tua natna belhna laidalte ka belh ahi ve maw. A laidalte tawh dam nelh inah, tua a laidal pen a dam nong kimu ahi ve. A hiang tun kimu nawn lo a tungah. A hiang kai ci meksuk takteh Walmart pupipa min khawng na dawk lo, a mai khawng na dawk lo hi ve. Bang hang? Topan kuamah omsak lo hi kei bang. Amen. Amen. A bawlte pen copy om ngei lo hi Topa. Amen. Tua ahih man tu kha in na innkuan sungah na thak hong bawl ngiat ding hi. Khangnote zong a thakin hong bawl ding hi. Jesu sungah, Khazih sungah a om mi in mi thak a suak ding hi. A lui nate bei ding a, a thakna a thakin a piang ding hi ci. Tunin sehnel tawh a kibang, gam sung a phulkha tawh kibang hi a ei teng. Pawlkhatte mah thum kei hi uh teh, nei nung pai leng huhhuai phial hi uh teh. A yang thum nawn kei un, Topa in na hong sem ta hi. Amen. Tu khan Topa in na hong sem kipan ta hi. Zan ni in zong sem ta hi. Gunpi khat a luang ta hi zan ni. Amen. Halleluiah. Pawlpi sungah na tampi hong luang ding hi. So kei ding hi hang. Amen. Amen. A haksa mahmah i phul zawh loh tammangpi gamlakpite Topa in ah i mai-ah lampi lianpi hong sialsak ding hi. Hih a genna pen a tungah i sim takteh bang hiam cih leh, inn ah na manteh na sim kik le uh teh, Isaiah 43 a vekpi na sim vo. Na nuntakna hong kikhel ding hi. Hih pen Pasian in Isaiah kamsangpa kiang a genin bang thu lamdang om hiam cih leh, tua laitakin Israel gam pen khen nih kisuahin, Israel i tapa, Jacob i tapa, nam 10 le nam khatte in Israel gam ci-in amau khat na kemin, gamlang na kemin, Judah a kici minam khat in gamlang na kemin Jerusalem na ngah mawk hi Judah in. A vekpi uh in kithukim loin kigal nei in amau teng hong kido mikmek ciangin Pasian in bang ci lai atin, note a dingin ka geel tun hong gen ning ei Isaiah. Gamlakah na pu na pate a pai-in lam a sialsak kei hing ci mawk hi. Sehnel gamah dang a tak uh ciangin cikmah in a piang ngei lo suangtumpi pan tui a phulsak pa hing ci. Tua suangtum pen Thuciam Thak ah bang ci, Khazih ahi hi ci ngiat hi. Pasian sathau nilhpa hi ci ngiat hi. Tuni-in na haksatna munah Pasian sathau nilhpa hong om ding hi. Tua panin na kisapna dangtakna tuite, na kisapte hong luangkhia ding ta hi. Halleluiah. A mun thupi lo hi, Topa a om ding thupi hi. Gas a tam man thupi lo hi, Topa ei tawh om ding thupi zaw hi. Tuni ciang dong tui thuna biakinn hong pai om nai lo hi teh. Amen. Tua ahih manin Topa hoih hi. Topa hoih sa hia? Nasem pai ding set beng tawh pai om nai lo hiam? U Cin Ngeu zong pai nai lo hi, mawtaw kisiat hang. Amen. Amen. A mawtaw hoih lai sang uh biakinn hong tung baih zaw sang e. Halleluiah. Set beng tawh pai lai khawng biakinn lap ai ve. Ten, bai a, i thunget khawng lap. Mawtaw tawh i teh thunget lap nawn lo se ve. He, Topa in zong lampi khat honsak, a lap ding a khat ve, lap kik ding a ci ai ve. A thupi lo, mawtaw hoih hong pia nuam hi zaw hi. Amen. Halleluiah. Topa in na a sep takteh en tel zo lo hi hang. Ei bel i ngaihsutna i khuak khuttum cia khat, hih lampa khuttum khat, hih lam khuttum cia khat om in, khuttum gol mahmah hi a, Pa Hang Pu pa pen ka khua uh ah khuttum a gol pen ai ve. Vok a kilei ciang Pa Mang Kam Mang tuk kici lian. Pa Mang Kam Mang tuk, tuk nga pen tawi tua zah, tuk guk ciang tawi tua zah ci a kigen lianlian in, U Kam Mang in a teh nak le, hih Pa Hang Pu pa in a teh nak le a man lua hi mawk ai ve tawi pen. Amen. A hiang ka gen nopna, tua U Kam Mang, Pa Mang Kam Mang i khuttum mel hi le bel ei a ding ei khuak khat ci ai ve. Tua lel khat tawh i ngaihsut pen leitung kikhel zo lo ding hi. Leitung a bawlpa mah tawh i kithuah kei leh leitung kikhel zo lo ding hi. I naupangte khel zo lo ding hi hang. Ei khuak cia mah amau a nei hi. En tua pen khuak le khuak kikim pen mawtaw a neu le neu pen kuan zo zo ding ci a kitaih tawh kibang lel hi. Set beng le set beng a kitaih tawh kibang lel hi. A hiang a bawlte hihsak leng a utna pan computer tawh a zaw zaw doh. Halleluiah. A nem zaw doh dia bawl thei uh hi a bawlte. Amen. A engine a kisia hak zaw doh ding. Ahih kei leh engine sathau a hai ding maw, a hai lo ding. Naupangte inn khawng an hai lua na sak lo thu ngen un. Engine Topa in hong khiam ding a. Amen. I ciamnuihna hi tampipi na nesak vo. Kumpite vak hi lel maw taw. Amen. I gen nopna an tam nun ne lo leng zong hoih lo cian mah hi ding maw. Tua gen nuam hi hang ei. Topa in a sep kei leh na khempeuh en sem zo lo ding hi hang. Ei le ei nangawn kihawl zo lo hi hang. Zingsang tho baih nuam ing na ci hang na tho baih kei ve, bang hang? Zo lo hi ve te, ut lo hi ve. Pawlkhat bang zingsang nai 3 le lang a nasem paite bang nong gen uh ciang ko tua dan a tho lote ka ci uh na zungzung ahi ve. Pawlkhat i khangnote bang ei zingsang i lawmte teng tho tante maw ci-in ah appointment khawng pai-in ah appointment i man dikdek khit ciang va vak le Sun nai 1 khawng na tho nai lo mawk uh hi ve. Zan pen amau a dia sun na hi mawk. Tunin tua khempeuh i khem pan Topa in hong khel ding hi. Lampi a sialna panin tua teng kikhel ding hi. Amen. Lampi hoih khat hong piang ding hi. Amen. Amen, khangnote. Amen. Ihmut baih nopna lungsim zong Topa in guatsak ding hi. Phone toktok a ihmu kei lo a, lutang na liang a zingsang dong a ihmute Topa in tutu in hong khel tapoh ta hen. Amen. Amen. Nakpipi cite innkuan sung tung ta hen. A nakci zawte innkuan sung tuni tak mahmah in tung ta hen. Amen. Halleluiah. En khat veivei mi pen i khel nop ciang thatang bawlin gen zawh thu, hih zawh thu, aana tawh kihih kha thei. Tua pen mihing ngeina hi a, Kha Siangtho pen nang na hih nop leh hi o hong ci thei hi tuate. Tua sangin tua kipan Kha Siangtho liansak ding hi hang. Amen. Topa nang hi o, ken hih zo keng ei. Naupangte Topa nangman hong makaih o, ken makaih zo keng ei. Topa ap po in, Topa na hong sem leh ei sang zong mi thupi teng hi zaw ding hi. Tua ka cih ciang pawlkhatte in lamdang sa ding hi uh teh, ei thupi maw le ci ding hi uh teh. Ken thupi hong sa mahmah hing no teng. Amen. Amen. Innkuan sungah pa pen nu pen a dingte bang innkuan khat run zo cih pen kumpino khat hi. Halleluiah. Amen. Tangvalte le amau kia run zo hi mawk ven, kumpino khat hi mawk ve, amau kia nga zo amau kia. Halleluiah. Amen. Topa na hong sep nak leh ei sep kul lo hi. Ei gengen kul lo, ei puahpuah kul lo. Topa gentehna in ah na mawtaw kisiat takteh na hih theih loh ciang dealer a puak, ahih kei leh workshop a puak. A gei ah va tu inla tua cio, tua cio ci leh bengkhia ding hi. Na theih leh bawl o ci ding ahi ve. Ahi a leh kua kisai gei a bawlte kiangah kikoih, kimuang lua, kiciahsan hi lai ve, mawtaw khat tawh kila, kidawn, kiciahsan. A man ciang pai a, a tawh hong a kipai hi. Tunin Topa in tua bangin na sem nuam hi. Nang a ku nuam lo hi Topa in. Amen. Amen. Topa in amah i a ku ding deih hi. Halleluiah. Sehnel gam bangin haksatna i tuah laitak, tu laitak hi. Leitung bup hi, USA bek hi lo. India ka pai hun zong India na man khang cin buai mahmah hi mipihte. Leitung bup a pai, tua i Kawlgam khawng zong e, sumkhek bang tun 2000 ci zezen. Pawlkhat inn lamah ten sumkhek tam lua sum hong khak un ci mawk, ci pong mawk. A tua zezen a sumkhek a tawm lai zong kikhak zo tuan lo maw taw. A tam ciang khak kei ding ci maw zong tuan lo. No khak ve ua kici pian na ven zong. A sumkhek tawm ciang a lamah hong khak kik lo maw. I gen nopna bang ci, leitung bup kisia hi. Ahi zongin tua sungah Topa in nang le kei lampi hong honsak ding hi. Tu khan lam lianpi ngah ding hi hang. Na up kei leh na en gige in a ngah hong om ding hi. Amen. A umte tungah na lamdang piang ding ci bek hi. Tunin ka um hi ci-in na awm na beng theuhtheuh vo. Amen. Amen. Halleluiah. Joseph zong kumpi a suah nadingin sakol tawh, la tawh, mawtaw tawh, vanleng tawh kizawng luailuai in kipua lo hi. Kumpi a suah nadingin, a suah theih nadingin nambat khat dum sungah tuahsuk phot kul hi. Tunin haksatna khat ka innkuan sungah om ei, kei sungah haksatna khat hong tung ei cih na muh nak leh tua pen a gamla zaw deuh na pai nading ta hi. A sang zaw deuh na tun nading ta hi. Amen. Dum sungah a kikhiatsuk tak ciangin a lakhia ding gamdang mite hong pai kul ta hi. Tunin haksatna nang sungah hong om lian takteh tua pen Topa in lampi hong honsak hi ta hi. Haksatna in na lamdang hong piangsak ding a, mun saupi hong tungsak ding hi. Na tun zawh lohna mun tungsak ding a, na sep zawh loh hong sem zosak ta ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Dum sungah a khiat takteh bangci a pa in a kipuak kik nawn loin, a ngeina bang nawn loin. Halleluiah. A manna a sak hang Topa in promotion, ama i za a khatna hi a, kumpite omna khuapi ah tung mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Khuata pan gamlak panin Topa in khuapi a puak nop ciangin dum sungah koihsak phot hi. Tuni in zong tua bang lian hi. I nuntakna pen Topan mun khatah hong puak nop takteh, hih teng panin hih tengah a hoih zaw hong puak nop takteh, a laizangah lampi baih cih bang om lo a, a haksa zongin Topa tawh tonkhawm poh leng na khempeuh kigual zo hi. Amen. Na haksat laitak ko innkuan mahmah sum haksa lua ung. Thum mah niteh, tuni a kipan na thum nawn ken, lungdamna ko in. Bang hang hiam cihleh Topan mun dangah hong puak nuam hi. A hoih zaw hong puak nuam hi. A lian zaw hong suaksak nuam hi. Thupha ngah zaw hong hisak nuam hi. A daupai zaw hong suaksak nuam hi. Amen. Amen. A hiang Egypt khuapi a tun zenzen hang, manta e, hoih bek tang cih bang om lo hi. Topan tuni in na sih dong, rapture hong pai ma dong a na nuntak leh, rapture hong pai dong, Topan nang pen hong khangsak ding a, hong pungsak ding a, hong lamto ding a, gualzosak, daupaisak ding, hong hausak ding, hong nopsaksak ding. Dah banban a Topa pen kawpi om lo, a thak a thakin thupha hong pia ding hi. Amen. Kuaman inn zuak a nidang a na zuak inn na lei ngei, na lei kik lopi hi. Amen. Amen. Inn leiten bang lei a, nidang a ka inn omna lui pen a ut zawng e ci a lei kik na om uh hia? Om lo. Hih tengah inn nihna a neite bang, ka inn lui pen lei ning e, ka inn thak zuak ning e, a ci om lo hi uh teh. Lei sawm leute bang ci, a thak a dang khat lei ding uh teh. Amen. Tua bang dan mah Topa in a lui hong puak kik nuam lo hi. Na nuntakna lui hong koih nuam lo hi. Na khaini muam nuntakna lui hong koih nuam lo hi. A muam nawn lo mun hong puak nuam hi. Halleluiah. Zu nene nuntakna munah hong koih cip nuam lo hi. Hong lakhia ding a bang ci, a ne nawn lo nuntakna hong koih nuam hi. Pasian thu a phawk lo nuntakna pan a phawk nuntakna hong koih nuam hi. Amen. A gina lo nuntakna pan a gina nuntakna hong koih nuam hi. Topa bekin sem thei hi. Halleluiah. Tunin Pasian kammal in ci hi. Nang a dingin lampi kihong ta hi. Sehnel gamah tui hong luang ta ding hi. Gunpi bangin a gol mahmah na thupha tui hong luang ding a, tua ni ciangin a dawn ding mi tampi tak kisam ding hi. Praise the Lord. Joseph zong khuapi a tun zenzen hangin bang hong piang? Thong mah ah kipuak kik hi. Ama mawh nai lo hi. Ahi hang Topa kiangah bang hang kei lam mawh zenzen lo nga, khial zenzen lo ing a. Papi khat in nung Thursday ni in hong hopih in, ka tanu hehpihna tawh thungetna hong phawksak in, ko a nu le pa, ko innkuan panin bangmah kigen thei nawn lo hi, hong ci. Nong muan zong lungdam ei. Mihing ahih leh hih theih khat zong om lo hi. Ahi zong thungetna tawh hong panpih dih hi ung ci bek hi ing. Halleluiah. Khat veivei ken hong khelsak ni cih phangphang ciang Topan sem o leng ci thei hi. Amen. Khat veivei khawng thunget i hat luat takteh a ngen zo lote khawng zong kihawmthawh in, ei nget zawh man tawh kingah khawng kisa thei kha hi. Hi lo hi. Topan hong piak nop mana hong ngen zosak hi. Halleluiah. Tua pen Pasian hehpihna kici. Amen. Amen. Ngen lopi a Topa hehpihna tawh ngah cih bang hi lo hi. Topan ama hehpihna hong ngahsak teh, tua hehpihna thunget nopna hong pia hi. Gamtat hoih nopna hong guan hi. Tua in thupha hong ngahsak bek hi. Halleluiah. Halleluiah. Lumden a ke Pasian hehpihna hong puak lo hi. I tel ding tua hong gen nuam ing. Joseph pen thong sung hong tungin, thong sung hong tun hang bang tawh kinai zaw lai hi? Kumpi inn tawh kinai zaw hi mawk hi ve. Ama ngaihsutna, a muhna a pen thong sung hi. Ahi zongin Topa muhna bang ci, kinai tektek hi a ci ahi ve. Halleluiah. Kong piak nading, thupha na ngah nading mun, thupha na san nading mun, kumpi na suah nading mun kinai zaw hi a ci ahi ve. Tunin tua bangin na innkuan sungah haksatna hong tun teh, i nuntakna haksatna hong tun takteh, tua haksatna pen ei a dingin bang hiam cih leh, Topa hong piak ding thupha a nai mahmah ta, a lian mahmah ta cihna hi tua pen. Halleluiah. Halleluiah. Hong piak ding thupha pen lian mahmah ta cihna hi mawk hi. Na thuakna a tam mahmah leh, haksatna tam mahmah leh, gentheihna tam mahmah leh, tua pen Topa in ei a dingah hong piak ding mun, ahih kei leh thupha hong piak ding na a nai mahmah ta zong lian mahmah cihna hi. Tu kha a ding Topa in hih hong pia mawk hi. Tua ahih manin Topa bek muang ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Israel mite Topa Egypt gam pan a sapkhiat in Topa in kamciam khat bek pia. Na pu na pate ka ciamsa gamah Khanaan gam bawngnawi le khuaizu luanna kong puak ding hi ci. Lam laizangah bangci ding cih Topa in bangmah kamciam pia lo hi. Ahi hang khat bekbek genin Mosi kiangah nang tawh kong omkhawm ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tunin Topa ei tawh omkhawm po leh koikoi pai taleng lau om lo hi. Sehnel gam tung i pai zongin suang panin tui hong phul ding a, gamlakah an om lohna i tung zongin Topa in manna ahi i nek ding, i gilvah nading Topa in hong vaihawm ding hi. Halleluiah. Kumpite kisia manteh, leitung kumpi gamukte kisia manteh, ahi zong Topa kisia ngei lo hi. Amen. Ei hong ukpa kumpipa Jesu pen kisia ngei lo a, tunin nang tawh, kei tawh, nangma sungah, kei sungah hong om ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu khutbetna tawh phat ziahziah ni. Amen. Awng ziahziah lai ni. Wo, wo, wo. Halleluiah. Khangnote nakpipi in awng un. Bawlung suihna nawt uh pen ko India pan zong za hel hi ung. Amen. Amen. Nakpipi in hong awng un. Topa na a sep takteh tua hi. Tuate bang om lai? Israel gam panin tangvalno li, Shadrach, Meshach, Abednego le Danielate, melhoih mahmahte i simsim Nebuchadnezzar kumpipa khutnuai hong tung mawk hi. A galpa khutnuai hong tung mawk hi. Ahi hang tua teng panin amau zong Pasian mangngilh tuan loin, Topa, nang cik ciangin ka gam uhah na biakinn ah hong puak kik ding na hiam? Israel mite gamdangah salin a kimat takteh a lunggulh pen uh bang hiam cih leh a gam sungah a nopsaknate lunggulh hi lo hi. Pasian biakinnpi ngai-in kap mawk uh hi. Tuni-in Pasian biakbuk ngai-in na mittui luangin na kah ngei leh Topa in biakinn ah thupha hong pia cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei bang nidang ka nasep lai-in ka pu in ni khat bekbek, Nipi ni ah Palang Boihte tawh ka sepna, ni khat bekbek Nipi ni hong sepsak in hong cih pen, va mang kha ka pai leh ka mittui hong luang mawk hi. Sun nai 2 a le 1 a kipan ci leng maw, ka mittui hong luang mawk ve nai 2 a satteh. Ka lungsim bang om zen hiam cih leh ka tutphah in hong ngak ding a cih tawh ka lungsim ah om lian. Ka lungleng sia cin ka lungleng ngeungau mawk ahi ve. Topa in pen biakinn sungah hong dawn tuah dan tua pan tel pan kai ve. Halleluiah. Tua zah donga na ngaih ding Topa in hong deih hi. Tua pen Topa tawh kisukha cihna hi biakinn ah. Biakinn nong paite Topa tawh kilawng kha, kiho kha, kisukha, a hoihna in ei hong lawng kha. Tua pen cikmah hun ah kimangngilh lo hi. Kiphawk den hi. Tua dan na lungsim ah om ngei kei leh ki-ap in. Den ciang zong ki-apna lianpi nei ni. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. Israel mite in a lunggulh uh pen tua biakinn a Pasian a biak ding uh, tua biakinn mai-ah pai a, a tut ngeingai ding uh pen amau lunggulh hi mawk hi. Ahi hang tuate pen a om omna mah na citak hi. Halleluiah. Ei zong haksa ta leh citak ding hi hang. Genthei ta leng Topa sungah citak ding hi hang. Sawma kha zong manman a pia ding hi hang. Sumpite zong manman a pia ding hi hang a, mission fund te zong manman a pia ding hi hang. Building fund te zong khan toto ding hi hang. Halleluiah. Na giate kia building fund khan in ci vo. Pawlkhatte in khiam nuam pian maw. Haksat hun laitak hi ci khiam nuam pian, khiam lo ding hi, khan to ding. Amen. Na khat to leh Topa in zong thupha hong khan to ding hi. Amen. Na khempeuh tawikhai bangin kikhai ci mawk hi. Amen. I nuntakna tawikhai bang kikhai a, a lekzaw penpen Topa, ei, lekzaw ei, Topa lamah na lekzawk leh Topa in thupha hong pia ding hi. Amen. En leitung na an ne leng pen 100, 200 paih ding haksa sa lo hi hang. Mission fund kal kha khatin khatvei dong leng 100 pen hamsa sa mahmah hi hang. Kha khat sung sai pai loin na khia un. Topa in na khantawn hong paisak zo ding hi. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Na khempeuh kisin dih hang. Hong kisin dih un ci bek hi. Na neih zang pia un ci lo hi. Hong kisin un, nei ta kei le teh kisin ding. Pawlkhatte in Mangkangte dan hi, USA dan khong ci-in ah a hoih ding sa kha uh hi. Neih lohpi kipia thei lo ci hi. Na neih loh zong na zang thei ve, na pia thei ve, saya. Na credit card te na tak thei ve. Pawlkhat bel 4000, 5000 ba dih ve teh tun. Pawlkhat bel 10000 val ba dih ve uh cin. Tua pen na neih loh na zat ahi ve. Tua bangin na leitung nuntakna zang ngam na leh Topa dia zang sin aw. Thupha na ngah kei tak leh kei kiangah sik aw. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Inn zuakin lo hel ding. Ka cih takpi hi, Topan kisin un ci hi. Tu kha pen kinaksin mahmah ding, bang hang? A keu tawh kibang hi hang, innkuan kim. Kong et takteh na a mel, i mel mahmah zong keu kei hi. Building fund thu bang i gen takteh pawlkhat bang na heh tuak kei hi uh teh. Lu peipei bang om, kei bang bang a mu lo kineih bekin maw, peipei na hi ve ua. Ci ci maw. I hong et loh hang i mit kha khat maw, kimu e. Kitel mahmah hi, na paukhiat loh hang, na design hong lak ahi ve. Tua ciang building fund bang pen i gen ding ni mah khin to leng bang, bang ci tam maw ci. A hiang Pasian i muanna tawh tu kha bel khin lo ding hiang. Amen. Na gei-ate kiangah Topan hong sik in teh na ci vo. Ei deih pen i lei nop takteh i bana sum kian lo hi. I deih loh khawng i va et takteh a sum nei kha ngei kici bek hi, i deih taktak mu leng credit application kingah hi a cih nak leh a leng liante hiang. Pawlkhat bangin vanleng zong a patin kingah leh lei ning a ci bang om lai na ve ua i sungah. Tua vanleng lei zezen sangin biakinn hong lei leute ut kai ve. Halleluiah. Amen. Amen. Tuni a kipan i paute khel dih hiang. A bat a kingah leh vanleng zong ka lei ding ci nawn lo. A bat a kingah nak leh biakinn zong ka lei ding uh hi ci dih hiang. Ka nung hong zui vo, hehpihna tawh. A bat a kingah nak leh biakinn zong ka lei ding uh hi. A bat a kingah nak leh biakinn zong ka lam ding uh hi. Amen. Na cih bang tektekin Topan hong semsak ta hen. En khat veivei i neihsa i et takteh bangmah om lo hi. Inn zong na neih lohpi in, pawlkhat bang inn lei khit takteh inn ah thungetsakin pai leng tecing pang hi uh teh. Tha ngah mahmah hi uh. A hiang biakinn lei ding ciang bangmah gen lo hi uh teh. Tha kingah lo hi. Ko maw sum zong nei lo, ka inn lei lai ding uh a, upna tawh thu ngen ci kei hi uh teh. Tua danin hong um lel ve vua. Amen. Amen. No a dih ciang um in, Topa dih ciang um zo lo ko. Thawngkim heh lo hi. A hiang Topan tua dana na om dan uh Topan mu hi. Amen. Mu sese ve Topan. Mu kei le zong phamawh kei e. Hong mu sese ve. Pawlkhat bang inn hong pai leng ko maw, nei lo, nei lo, kau ciang ka 401(k) uh om lingleng bilbel. Tua a langthoh. Tua tawh down payment. Pasian in hong hih, ka upna bang lian un Topan inn hong leisak zo. Tua bangin tun um vo, i biakinn lei ding. Amen. Amen. Ken bangzah 401(k) nei nawn hiam thei lo kai ve. Um lel ve ua tua danin. I upnate khan dih hiang Topa ding. Amen. Ko bang ka nupa uh a khan khan kei in khat veivei bang kitotlawh hel hi ung. Cikmah mi a tawh kitotlawh ngei lo, ko le ko neihsa tawh kitotlawh ngei lo. Topa ding ciang a tamzaw pen nuam a kitotlawh hi ung. Halleluiah. Amen. Tua zah ci lawmlawm sia buang hong ci. Hi mah ve aw maw taw. Inn pong lian mah, inn pong liang mah i hih kul ta ve maw kici ve. Halleluiah. Amen. Bang hang hiam cih leh ei a ding ciangah hahkat takah upna neihna, Topa a ding ciang hi zo ken cia i cih ning niangteh i Topa lungdam tuan lo hi. Nang a ding cianga nang a hoih lam, kei hong kibiak nading, kei om nading, ka inn ding ciang nang bang cih na hiam hong ci ta hi ve. Tuni i up nak leh na nuntakna, na innkuan sungah sehnel gam bangin sum haksa in na keu giapgop zongin Topa in gunpi luang uh cih leh Topa thu hi. Na ban sungah na vengte ban khawng teng hong luangsuk peuhmah bang ci ding ni a? Amen, halleluiah, amen, halleluiah. Hong gen nuam lo pawlkhat om lai ding uh teh. I ip dan maw thu. Mi a teng thei nuam, dong kawikawi, dong kawikawi, i a cia gen nuam lo pawlkhat om hi uh teh. Tunin Topa a vekpi a gen ding thupha hong pia ta hen. Tu kha 24 ni ding hi. Lai Siangtho zong tampi tua ni ciang kisim lo ding. Tua i gensa teng mah ngaihsun le lia piak kul ta hi. Amen. Halleluiah. Palang boihte pawl limtak nong gen kei le maw ci tua bang kul lo ve maw. Na upna bang na piak ding uh ve maw. Halleluiah. Ei gen zawh thu ngak mawk do hai vai. Na mai vai bok kei ding, bok bak kei ding tua na hong gen kei. Nidang a Oral Roberts in a, Taing thasang, tua thasang guk, tua thum mah tawh, Taing thasang thum a lam ding a foundation khia khin in a, a sum ding bei tai ciang a, TV sungah kap liang a thu gen ci mawk ahi ve. Topa'n lah hong lak mah hi ve aw. Topa hong sawl mah hi ve. Bang hang pia khia lo na uh hiam ci-in kap in a gen takteh, sum tampi tak kipia in val liang ci ve maw. A tua dan bo hun na uh hiam na thei lo ve. Tua bang a mawk kap miai muai ding la piang lo ve maw, Kha Siangtho lawn kei leh. Siate teng na mai hong kap ngeingai kei ding ci thei sam lo. Tua khong ngak lo dia, na upna tawh kisat ding te. Amen. Amen. Na khe khong na tuan ding uh nuai ah. Tua ni ciang ka kisat khia ding na ci vo. Amen. Amen. Topa muang peuh leng haksa i cih hang Topa i muanna tawh, i kisinna tawh Topa na sem nuam lua hi. Malakhi sungah hong kisin dih un, hong kisin dih un. Na neihte hong pia un ci peuhmah lo hi. Neih tawh neih loh tawh kul lo, hong kisin un, bangzah um na hiam hi mawk hi. Pa Paupite bel pai kei in ah, a mawtaw bang peuhmah mawk uh, India pan kong ciah a, mawtaw thak tawh dawn hi ngei sia ci. Hong hawlsak lian, nop cih ta nuam hi. Bangzah hia bill ka cih leh, 1200 val khong ci mai vio. Na inn sang tam man zaw hi lo maw ka cih leh, he, ci lai, ka lai sai. Tua pen aman zong na ngai kik hen la zong na gen kik leuteh. Biakinn ning vai bang i gen takteh, pau kholo nuai lam vai ni tiat se ve maw. Tamsa mahmah dan a ve, nuai lam hi ni tiat. Ta Topa'n hih zo man ci, ci bang maw, Topa ngawh maw, Topa'n nang le kei hih zo ding muang ngiat hi. Topa'n ei hong muang, en Topa muang. A nih a kingakngak leng si hel hi hang a teka maw. Tunin gamtang ta ni, amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa i muan mah bangin Topa muan theih in zong om ngiat ding hang. Thuneu ah muan theih in i om leh thulianpi Topa'n hong vaihawmsak pan ding hi. Ei a thulianpi ngak demdam mawk. Ngak ngeingai. Mi tuate bang, tua pawlpite bang ciang ai a, ei theih ciang thei kei mawk cih mawk maw. Ko buai ngah ka pawlpi uh tua zah om, tua khong kisai lo e. Ko pawlpi sungah te inn hoih zaw, tua bang tua Zomite kidem hi hang. Pawlpi kidem. Tunin pawlpi kidem lakah na om leh am kham vui kai ding, beng nete sang am zaw ding hi teh. Zakang kisunte sang am zaw ding hi teh. Tuate peuhmah om kha lo ding hi teh. Mi demin na thangpaih leh na inn sungah, mi lakah, na minam sungah cikmah hun a cidam lo ding hi teh. Mite in nang hong dem ding phamawh lo, om hithiat ding. Mite dem kul lo, Topa'n bang deih hiam? Topa ading ngaihsutna tawh, nuntakna tawh kalsuan ding. Tua ciang Topa'n na hong sem ding a, na nuntakna hong lamsang pan ding hi. Halleluiah. Praise the Lord. Zomi sungah Pasian mizat tampi takte a khangno lai uh kuamah thusim loh teng hi. Ahi hang mi dem sawm loin amau a tek man tai tek uh hi. A sawtnate sangpi mah Topa'n tun mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. Midang en se kei un. USA gam mahmah Pasian nasem minthangte en un. Joel Osteen te khawng, ORU a sangkah kum nihna zo zo lo, ngam nawn lo a ciah hi. A ban zo zom zo lo hi. Ahi hang tun bang ci, mi khempeuh in kam khat ci a khuh bek nawn zong amen ci hel uh hi. Kawlgam khawng ah em a ci nawn a bata pian ni tawh em a ci pen bang ai tam maw ci a bata pian ni khawng zong hel uh hi. Tua zah dong a Topa'n thupha pia, bang hang? A cih khat tawh ci tiltel, Topa dia cihna le om tiltel ding. Hih tiltel ding. Thuneu ah na cih tak leh thulianpi Topa'n vaihawmsak pan ding. Ei bel tu hemham pongmawk a, tu hiauhuau pongmawk a, Na lianpi sem nuam a ngakngak mawk teek dih a. Topa in tu mahmah in ah na a sem ding thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Kum nihna sang kah zo lo a a ciah hang, sang khempeuh in doctor pia in, doctor bekbek pahtawina piapia mawk, kum simin piapia mawk. Ahi hang Zomite dan a lei hel a doctor ci a mah a suang lenlan hi lo. Khatvei bek zong a lai atna doctor ci at ngei lo hi tua pan. Lai a maw? Ei bang hi leng bang ci, doctor thuap 12. Doctor. Pawlkhat bang a nuai-ah a mei sausak mahmah ding, gelh citak gelh ding hi. Kum khat a thum vei li vei a ngahna zong om zen ahi ve maw? Nen leute a lai-ah. Ahi hang cikmah a, a mai-ah suang ngei lo. Reverend zong ci sese lo ve. Ei mite ve ngah poh leh suang lian. A ngah nai lote zong suang. Bang hang? Mai kum a ngah ding teichai mawk ahi ve. Doctor sang kah, PhD sang kah. Thesis at ding bek cian lai. PhD mai mawk lo maw? A kipia ta hi hang ei mite bang. India zong ka pai in gen ing. Tua no Reverend cih khawng suang lenlan kul lopi. Reverend taktak thei leute zong kisuang ngam lo. Hong siang gen leng siangtho a cihna hi ve Reverend maw. Ei siangtho lopi. I pau tawh la siangtho lo, i gamtat la siangtho lo, i nek la siangtho lo. A na khempeuh a siangtho lo. I ngaihsutna nong a nin lai hi. Tua pen a mai-ah siangtho ci suang nuam lai hi hang. Reverend cih pen thupi mahmah, Pasian siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi ci a kiphat ahi ve. Halleluiah. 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 Suan mengmeng ngam dih lo hi tua khawng. Ka cih ciang a suangsate na kisuang kei un. Amen. Halleluiah. I gennopna bulpi in bang, tuate pen Topa tawh kisai hi. Nang pen Topa in na min hong kiphuak a, vantungah Doctor Thang Thawng Kim cih kial lo, Reverend Thang Thawng Kim cih kial lo, Pastor Thang Thawng Kim cih kial lo, Thang Thawng Kim pen Thang Thawng Kim mah kiat hi. Tua danin na pai nak leh Topa lungkim hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung theihna bekbek kanin na om leh leitung theihna nang hong vukcip ding a, Pasian thu theihnopna in Pasian thu na kankan leh Pasian thu hong vuknelh ni takteh nang pen mite in hong thei ding hi pan hi. Halleluiah. Ei pen tu ciangciang mi theih ding hanciam hi hang. Topa tawh na kithei in, Topa mite theih dingin ah na koih lecin Topa nang mite theih ding koih ding hi. Halleluiah. Na gei-ate kiangah na za hia na kici vo. Praise the Lord. Hong tung nunung, hong tung nunungte zong Topa thupha hong pia ta hen. Laihpuai zong om lai. Halleluiah. Amen. Hih Lai Siangtho sungah bang ci? A masa lam nate ciamteh kei un. A beisa hunte ngaihsut un, nei nawn kei un. Nidangin Topa thupha piaknate pen tua bangin hong pia ding hi nawn lo. Tuate pen lungdamna koh ding bek hi. Tuate tua danin hong pia lai ding hi ci ciamteh kei in. Tua kong piak ding pen a thak hi a ci ahi ve. Halleluiah. An khing hong nesak leng na ci uh nading hi, na gil uh nading hi. Nisimin an khing bekbek na leteh Pasian thu nangawn a khing kine nawn lo hi. A thak bek kine hi. Mi gensa teng a tu cho a la mi kiangah na gengen leh tua pen an khing a piapia hi cina, tua pen a zateh a gilna thei hi. Kha gilna hi mawk hi ve. Kha sungah gilna. Ahi hang a thak bekbek koi pan ngah ding? Pasian kammal simin Topa tawh kio leng Topa a kammal khat tungah na tampi tak kigen thei dingin koih mawk hi. Mi tampi tak thangah nading, thalak nadingin koih mawk hi. Tunin tua thupha pen nang le kei sung koih hi. A thakna ka bawl ding ci hi. A luinate ciamteh kei un, tua ahih manin na mittang uh a nungah koih keng, a mai-ah koih ing a ci ahi ve Topa in. Amen. Na mittang uh a mai-ah nih a om pen a mailam bek en un, a nung en kei uh a ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua kei nong muh laitak un, huah a nungah tute na muh lohpi uh. Bang hang? A mai en hi ve uh ci. A nunglam i et ciang a nunglam kimu bek hi. A nunglam thu bekbek Topa tua dan a hong pia ding na sak uh leh hi lo hi. Topa thupha hong piate a thakin hong pia hi. Halleluiah. Kei bang zong Topa in a khual ka zin takteh, mun khat ka pai takteh, hih tengah kong gente ken gen ngei lo hi. Bang hang? Topa amau tawh kituak ding a thak khat hong pia den hi. Halleluiah. Tua pen bang? Pasian Kha Siangtho nasep hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. A tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, a tawpna i cih takteh pawlkhat nuam lua uh teh, tua dan hi lo hi. Mate a lian 11, a neu 28. Mate a lian 11, a neu 28. Na semin van gik pua in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi. Keima hakkol zamin kisuan unla, kei kiangah hong kisin dih un. Kei pen kiniamkhiatin, kiniamkhiatin nem hithiat ka hih manin, ka kiangah na hong tawl, ka kiangah na tawlna uh a dam ding hi. Bang hang hiam cih leh note kong suat ding ka hakkol nuam a, na puak ding uh van zong a zang mahmah ahi hi, ci-in a genkhia hi. Lai Siangtho hih version lian pen sim ngei khol keng in ah, version dangah, van gik pua gim mite ka kiang hong pai ta un, tawldamna ka hong pia ding hi. Ka hakkol puak nopin ka van a zang hi, ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in i haksatna innkuan sungah, tuni-in i gentheihna khempeuhte Topa khephungah tuni-in koih dih hiam? Na van uh kei hong suan un ci a men Topa kiangah puak dih hiam? Tuni-in ka tate gen hak lua na cih uh leh tuate Topa kiangah tuni-in puak dih hiam? Amen. Amen. Topa in ah India ka pai a kipan a mai-ah altar call sap ding pen lasa kawma sak dinga deih lo mawk e Topa in. Na gen kawmkawm in hong pai uh hen cin. Tua bang sam ta kai ve tun. Halleluiah. Kizolzol cih bang om nawn lo. Na pai nop le pai, pai nop kei pai lo i tai ve. Halleluiah. Amen. Tu hun pen mah manlang lua i tai cia maw. I van gik khempeuh Topa kiangah suan ding. Aman hong paipih ve vua na van uh ci ngiat hi. Tua na van uh pen kei kiang nong suan khit takteh mawk ciah dek kei un ci mawk hi Lai Siangtho ah. Kei hakkol zam un ci mawk hi, la un. Ka hakkol pen kisuan dih un. Tua hakkol pen puak nop mahmah hi ci mawk hi. Halleluiah. Ka van zong pua dih un, tua pen zang mahmah hi ci bang. A thu a kipua hi, zang mahmah hi. Hauhna pua ding hi teh. Cidamna puakhia ding hi teh teng pan. Daupaina hi teng pan puakhia ding hi teh. Amen. Tua pen gik lo hi. Halleluiah. A thupha kipua hi. Praise the Lord. Amen. Nopsakna hi teng pan puakhia ding hi teh tuni. Halleluiah. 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 Daniel a lawmta teng, a lawmte mi thum, Shadrach, Meshach, Abednego te meikhuk sungah a kikhul ma-in Topa in honkhia thei lua hi. Honkhia thei lua hi. Honkhia thei lua hi. A hiang hon dek lo hi. Bang hang? Topa in a ompihna kilangsak nuam hi. Tunin haksatna hong tunpih pen Topa mah hi cih na theih kul hi. Topa in haksatna hong pia lo hi. Haksatna hong tonpih hi aman. Bang hang? Tua haksatna panin thakhat thu amah hong kilang leh mite in, aw, Topa sep theihna hi ei. Hih mihing ahih manin hi thei kei inteh. Topa lo ngal hi thei kei. Topa bek hi a cih ding Topa ut hi. I pawlpi sungah, na innkuan sungah, i minam sungah khantoh nadingin Topa in nang a ma dawk ding deih lo hi. Topa in amah mah a dawk ding a deih bek hi. Ama min bek liansak ding mite in tua bek deih hi. Thawngkim in gupna thu a gen takteh mite in thawngkim pakta ding Topa in deih dek lo hi. Topa in ka min a kipahtak kei ding leh sem kei ning a ci pah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Shadrach, Meshach, Abednego te citak mahmah, thu ngen mahmah napi-in bang hang meikhuk sung tung, Topa in ama sepna lak nuam hi mawk hi. Halleluiah. Amah ahihna kilangsak. Tua ciang bekin mi in Topa mu pan hi. Halleluiah. Nang cih na kitheih nawn loh takteh, Topa hang hi cih na kitheih takteh, Topa lungdam a, Topa a vantung mite na sem dingin kiahphuan san ta hi. Amen. Amen. Daniel zong tua mah hi. Thu ngen ni khatin thum vei a nget pen, biakinn lam ngai-in, Jerusalem biakinnpi ngai-in thu a nget pen, a biakinnpi lunggulh lua thu a nget thum vei hi. A dang gen lo hi. A dang tampi gen ding a thu nget hun. Thungen mahmah napi in, Pasian tawh kiho mahmah napi in, Pasian in bang hang humpi kua sungah a tun man hon lo hiam ci ding hi hang. Ahi hang Topa in ama ompihna mite musak nuam hi. Halleluiah. Tunin haksatna sungah thu i nget hang i tun teitei pen Topa in ama ompihna mite musak nuam hi zaw hi. Na haksatna sungah Topa in hong ompih ding a, tua panin hong hotkhiat takteh mite in Topa mu pan hi. Halleluiah. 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 Dan Zila zong thakhat thu in humpinelkai kosung kidenna in a zak uh ciang bang a kibal ziahziah bangin za zezen uh hi a kheten. Ahi zongin Topa in ompih lua in kumpipa lunghimawh in zingsang tungtung pai takteh, aw kumpipa aw, na khansau ta hen, na cidam hen. Ka Pasian in hong kem ahih manin bangmah ka ci kei hi ci-in kumpipa lau lua in hong paikhia uh dan hi la. Na Pasian pen Pasian man hi, ka gambup in a biak kul hi ci ngiat hi. Tunin Topa i liatsak leh Topa na sem ding a, tua panin minam bup in Topa thei pan ding hi. Ei i kiliatsak laitak Topa na sem thei lo, bang hang? Ama min dawk lo hi. Tunin Topa min dawksak ding hi hang. Topa, tua Topa in bang haksatna nei na hiam? Tunin hong pai in. Na van gik kei kiang hong suan in. Ken ka vante nang hong puasak ning ci. Dingto ni. Halleluiah. Halleluiah. A utte mai hong pai un. Van gik Topa a pia nuamte, a suan nuamte hong pai un. O rakasha. Piang dena kongkhak lai la pen maw. Van gik a puak gim mi ka kiang hong pai un, tawldamna kong pia ding ci. Topa in ama hakkol hong suan ding a, ama van hong puasak ding a, tua pen van nopna, van hauhna, vantung cidamna, vantung daupaina, vantung sathau nilhnate tunin a ciahpih ding hi teh. Oh. Kong deih hi, nang kong deih hi, nang kong deih tawntung hi, thupha hong piang Topa aw, nang kong zuan hi. Nang kong deih tawntung